Koktisalni horni simino Bankundri Rimal phainani chengkha, a Rimal Bankundri phaimani yak kakliya Tripura hasteo bo. Koktisalni horni simi hasteni dalbidal thaio watwini logi nokbar bo phaikha. Tangsalo sapung watwi wakha, aboni logio nokbar bo rwkha. Sarikni damcharni simi watwi kwbang phaikha, kwrak salni aichuk jora. Aboni bagwi Howrah twisani twi kwbang wngmani nukjakha. Kwrak salni diporni damsani simi je koktwma manmani o sai mankha, Howrah twisani twi 39 centimeter ni saka kawi thangkha. Phiyaba watwi phaiya khe tei kwrak salni sanja jorao no twisani twi kom wngnai hwnwi uansukmung dalbidal moholni simi. Sathai kwlaiwi Rimalni bagwi hasteo tangsalni simi kwrak sal jora kahamno watwi rwkha. Kwrak salni phungo Bankundri Rimal Meghalaya tei South Assam gana amchaio thangkha. Salbar nokbar tangbedekni bwkhaktwi sai mankha, kwrak salni sarigo Bankundri salka Assamni phaisingo thangmani bagwi hasteo Rimalni phan twrwk twrwk khe kom wngnani naiwi tongkha. Bureau Report, Kokkhorang.